Tuatahi ake kua whakarewahia he e ngā pirihimana he rangahau ōkawa i runga i tā rātou whakapae nā te ringa kōhuru i mate ai a Serenity J Scott Dinnington o Ngāruawāhia. He ono marama noa te pakeke o Serenity, kātahi anō ka tīmata ki te noinoi. I te pō nei ka tineia te manapou hiko whakaora i a ia. Ahakoa kua kore kē he kiko ēnei kōrero ki a Serenity, he kaupapa taumaha ki te hunga noho tata. I'm just feeling really aroha for this baby actually, it's devastating, I've lost my own son, um I couldn't help that, but to see a precious beautiful life taken for granted so badly is just heartbreaking. Ko te whakapae a nā pirihimana ehara ōna whara i te whara kōpeke. I te Tūrei ka kāhakihia a Serenity mai tēnei whare i Ngāruawāhia ki te hōhipera o Waikato. The neighbour who's witnessed the family violence issues, um, neglect and abuse and knowing that there's only so much you can do without sort of crossing a line, it makes you helpless. Helpless. I roto anō i te āhua o ana whara ka kawea ki te hōhipera tamariki o Starship ki Tāmaki Makaurau. I'm not big and strong, I can't go over there and whack the crap out of anyone and it's not my way to do it anyway. I tēnei wā kei te tiro tonuhia te tinana o Serenity e nā kaiwhakamātautau tūpāpaku. Tērā anō te mōhio a te ture kei te rere nā kōrero i runga i nā muna harihari kōrero ā-rorohiko. Mēnā he hua kei roto i aua kōrero, whakapā atu ki a rātou. Tini Molyneux, Te Karere.